parsaoran tu Debata. I do makana didok nangkinan dison ende hamauliateon, manghamauliatehon denggan basa ni Jahowa. Taida ma amang inang, pardenggan basa do Jahowa, lambat tarrimas do Ibana. Nang pe rupani tangkang do hita, jugul do hita, alai taida ma pardenggan basa do Ibana, lambat do Ibana tarrimas. Ai do sahat ro di bagasan tingki on, inang, amang, sahat dope hosa hangoluan i tu hita. Mangolu dope hita sahat ro di bagasan tingki on. Jala tarajumi ma i songon basabasa ni Jahowa. Tanda mujizat yang luar biasa. Artinya Tuhan menginginkan kita supaya kita bertobat, supaya kita berubah. Alai molo ndang bertobat, ndang berubah, ndang na binoto be i ate. Hape taida nangkinan, kasih setia Tuhan selalu ada pada kita. I ma na taida. Ndang olo berubah Tuhanta i. Dari dulu sampai sekarang, kasih Tuhan selalu bersama-sama dengan orang-orang yang dikasihi oleh Tuhan. Jala hita ma na dipilih ni Debata, na dihaholongi ni Jahowa. Dipasahat do saluhutna denggan basa i tu hita. Jadi dison ma amang inang asa tahamauliatehon ma i sude tu adopan ni Debata. Molo pe dipasahat Debata hosa hangoluan tu hita, parhitean ma i tu hita, asa taida ma tu dirinta sandiri, bagaimana pamujionta tu Debata. Songon dia do hita mandok mauliate tu Ibana. So tung do dipasahat Debata hosa hangoluan tu hita, alai ndang tadok mandok mauliate tu Ibana. Hape na niigil ni Jahowa sian hita asa taingot do sude pambahenan ni Debata. Alai molo ndang mananda hita di asi ni roha ni Debata, maol do hita amang inang mandok mauliate tu Ibana. Na pasti pamujionta pe ndang murni be tu Debata. Ro pe hita tu bagas joro na pasti holan songon i nama. Rutinitas sambing nama. Ai do molo binereng kan, olo do songon i ro tu bagas joro, alai holan ro do tu pargodungan on. Olo ma rupani sangkot disan, sangkot dison kan, ndang jelas be nang harorona ro tu bagas joro on. Ndang ditangihon be jamita i. Olo ma rupani marpungu di konsistori kan? Olo do sipata songon i. Alai na pasti di hita saluhutna amang inang, ba ndang adong di tonga-tonganta songon i kan? Jadi di hita saluhutna, ingkon taboto ma mandok mauliate tu Ibana. Ai molo adong sasahalak jolma mangalehon kado tu hita amang inang, ai ndang mungkin hohom hita kan? Ndang mungkin ndang tadok mauliate inang da, mauliate amang da, da tung ndang mungkin tadok songon i kan? Alai na pasti, ingkon do dohononta mauliate. Ai ndang na binoto be jolma aha hita molo adong na pasahathon sesuatu tu hita, alai ndang tadok mauliate. Jadi di hita saluhutna amang inang asa tahangoluhon ma roha hamuliateon tu Jahowa. Tapatuduhon ma i sian balga ni asi ni roha ni Debata tu hita, tapasahat ma muse tong tu adopan ni Debata. Molo beribadah hita amang inang, di bagasan na fokus ma hita tu Ibana. Unang be rohanta do di, tondinta do dison, hita dison, alai rohanta mampar, etak na tu dia kan? Alana marragam-ragam do jolma mambahen hasonangan di bagasan pardalanan ni ngoluna. Marragam-ragam kan? Ai olo do jolma marolop-olop ibana, ingkon do saut sude pangidoanna. Molo marhasohotan sude angka ianakhonna, las ma rohana. Molo nunga marpahompu, las ma rohana, boi ma ibana marolop-olop. Alai di hita saluhutna, na nidok ni turpuk jamita on tu hita, ingkon mampu do hita mangolophon Jahowa manang situasi songon dia pe, kondisi apapun. Baik hita na di bagasan sukacita, baik hita na di bagasan na berdukacita, ingkon benar-benar do hita sidok mauliate tu adopan ni Jahowa. Nian maol do i ate amang inang. Alai i ma na mangambati sude angka silas ni rohanta i. I ma na mangambati hita gabe ndang marolopolop tu Jahowa. Ala ni angka sude pingkiran-pingkiran ni hita jolma na di tano on dope nang. Ba ujungna ndang diingot be marlas ni roha. Sai selalu ma rupani mangalului ngolu siganup ari, ndang diingot be laho pahebahebahon haporseaonna. Ndang diingot be tu bagas joro, holan mangalului ngolu siganup ari kan, dohot ari Minggu i pe dipangke nama laho mulaulaon. Ndang diingot be martangiang. Dirajai ulaon i ma ibana sandiri. Hape di hita saluhutna amang inang, ba ingkon mampu do hita mamereng sude angka ulaulaonta ate. Nda tung na gabe ulaon i na laho mangatur hita, ingkon hita do mangatur ulaonta. Molo misalna di bagasan na ari Minggu, ro ma tu bagas joro. Ro ma marminggu, mamuji Tuhan i. Unang do tapangke dohot ari Minggu i amang inang, ala tanggal merah disi kan, libur ninna rupani, on ma kesempatan, ba mardalani ma ninna kan, ujungna mardalani ma on hita tu dia. I ma mambahen las rohana, on ma angka olopolop na di hasiangan on dope nang, na di portibi on dope nang. Jala muse nang marragam-ragam na mambahen angka hita marlas ni roha ate. Alai angka las ni roha na mambahen hamamago tu hita. Olo do songon i. Las rohana marolopolop ibana, jala di pardalanan ni ngoluna, ala las rohana rupani, ba gabe olo ma minum tuak dohot angka na asing kan, diramuni ma pamanganna, diramuni ma dohot angka pangalangkaanna. Jadi di hita asa taboto songon dia do tutu na marolopolop, na hot di bagasan asi dohot denggan basa ni Jahowa. Unang do olopolop na sementara, las ni roha na sementara talului di portibi on ate. Alai las ni roha na manongtong ma na sian Debata. Artina di hita saluhutna amang inang ingkon tahaposi do Debata. Ai do makana didok di ayat 3, boto hamu ma on, Jahowa do Debata, Ibana jumadihon hita, jala Ibana nampuna hita, bahen bangsona dohot birubiru pinarmahanna. Na marlapatan ma i di hita saluhutna amang inang, Jahowa do Debata, Ibana jumadihon hita. Mulai sian panompaon pe, dipatuduhon Debata do holong ni rohana tu hita. Artina, taida ma sian panompaon parjolo sahat tu panompaon palimahon. Jolo rade do sude nang. Dung rade, dibaen Debata do sude aha sipanganon ni jolma i kan. Ditompa Debata ma sude angka suansuanan, pahanpahanan, dung pe di ari paonomhon, baru ma ditompa Debata jolma i. Jolo rade sude. Jala muse nang dipatuduhon Debata do tanggung jawabna dung ditompa jolma i. Tanggung jawab ni Debata memelihara ciptaannya. Manongtong do asi ni roha ni Debata. Nda tung na gabe dipasombu Debata hita antu raparon. Ndang dipasombu Debata hita humasusa. Nang pe sipata pardalanan ni ngolunta, sai tongtong do mangadopi angka beragam angka penderitaan, beragam angka na maol di bagasan parngoluanta on. Alai disi ma hita lam tang haporseaonta, lam tarida, lam tapatudu songon dia do tutu na hot di bagasan asi ni roha ni Debata. Artina molo masa pe angka na masa di hita saluhutna, ingkon benar-benar do tapajonok dirinta tu Debata. Asa disi ma dipatau Debata hita di na mangadopi ragam ni angka siulaonta. Nang pe di bagasan na berduka, alai amang inang satongkin do i. Diapuli Debata do hita. Didongani Debata, dipargogoi Debata do hita. Ai do makana sai tadok di bagasan pardalanan ni ngolunta, beruntun ro angka na masa alai boi do hulalui. Boi do hubolus ninna rupani kan, alai saluhutna i gogo na sian Debata do i amang inang. Asa taboto. On ma holong ni roha ni Debata, diparmahan do hita saluhutna. Jadi hita angka naung pinarmahanan ni Debata, unang be songon gabe birubiru na lilu antong hita kan. Artina di hita saluhutna, tapatuduhon ma hita naung diparmahani Debata di bagasan haholongon na sian Debata. Songon i ma nang hita, tapatuduhon ma bahwa hita adalah na pinarmahan ni Debata, sian angka parangenta i tapatuduhon ma bahwa kita adalah anak-anak Tuhan. Molo anak-anak ni Debata do hita amang inang, ndang tung na manimbil be hita sian Ibana. Unang gabe tagotap manang gabe tapalua tangan ni Jahowa kan? Alai ditogutogu do hita tu jampalan na lomak. Dipatongon do hita tu angka aek hangoluan. I do denggan basa ni Jahowa. Jadi di hita saluhutna ndang dipasombu, alai hot do ro di saleleng ni lelengna asi ni rohana. I ma balga ni holong ni roha ni Debata tu hita. Alai molo ndang tapangkilalahon do i amang inang, ndang tatanda ise na manompa hita, songon dia do Debata di pardalanan ni ngolunta, maol do hita mandok mauliate tu Ibana. Ngolu na bersyukur, i do ngolu ni angka hasian ni Debata. Selalu mengucap syukur dan mengucap syukur. Jadi di hita saluhutna unang gabe ndang olo hita mandok mauliate tu Debata ate, manang mengucap syukur tu Debata. Sai selalu hurang di ngoluna. Godang do na songon i tong. Ndang bersyukur ibana di ngoluna, boasa ma songon on Tuhan pardalanan ni ngolungkon, sai ninna ma rupani kan. Sai selalu ma ibana mandele, mandele dohot mandele. Sai selalu ma marungutungut. Selalu ma diimbangimbangkon ibana ngoluna tu ngolu ni donganna. Ndang boi songon i na mangolu on ate amang inang. Ia siadonan burju do marminggu, hape au pe burju do marminggu, siadonan ndang burju marminggu, alai songon on do ngoluna, denggan ngoluna ninna muse nang kan. Dipatuturtutur sude nang. Alai dison ma kesempatan ni sibolis laho manaiti rohana gabe tu dalan hamagoan. Jadi di hita saluhutna amang inang, unang adong ngolu na putus asa di hita. Alai saluhutna ingkon do mandok mauliate, selalu mengucap syukur. Ndang dipasombu Debata hita anturaparon. Saluhutna silehonlehon ni Debata tu hita, tapasahat ma tong i tu Jahowa marhitehite huriana. Ai do makana didok nangkinan asa tapasahat roha hamuliateonta tu adopan ni Debata. Bongoti hamu ma angka bahalna marhitehite hamuliateon, angka alamanna marhitehite pujipujian. Mauliate ma rohamuna tu Ibana. Puji hamu ma goarna. Na marlapatan ma i di hita saluhutna, asa tapatuduhon ma roha hamuliateonta tu Ibana. Tapasahat ma i tu Jahowa. Ala pardenggan basa do Ibana. Tapuji ma Ibana, unang gabe di bagasan kemunafikan mamuji Debata. Unang gabe sipaulaula ngolunta on ate amang inang. Alai na pasti di pardalanan ni ngolunta on tapatuduhon ma songon dia hita di duru, songon i ma nang di bagasan. Unang gabe songon buah kedondong, hera berengon badia, burju rupana, hape di bagasan busuk. Ai molo buah kedondong kan songon i do kan, limus do ibana di duru, alai di bagasan berakar serabut. Unang gabe songon i kan, i ma ibaratna angka jolma na tangkang roha. Sai pasumasumanton, asa suman tahe, asa songon na badia tahe ninna kan. Unang gabe songon i ngolunta on ate amang inang. Alai tapatuduhon ma, ai pardenggan basa do Jahowa, ro di saleleng ni lelengna do asi ni rohana, jala marsundutsundut do hasintonganna. I do makana didok di ayat 2 muse, nang oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha, ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Taoloi ma Jahowa, unang be taalo Ibana, unang tapatangkang rohanta, unang gabe tapajugul rohanta i amang inang. Artina di hita saluhutna, tapatuduhon ma olopolopta i tu adopan ni Debata. Di bagasan pardalanan ni ngolunta on, gabe parmahan na denggan ma hita saluhutna. Molo nangkinan nunga diparmahan Debata hita, jala hita pe targoar do hita gabe parmahan. Baik i di tongatonga ni keluarga, di tongatonga ni huria, nang di tongatonga ni masyarakat pe nang. Jadi tapatuduhon ma hita songon parmahan na denggan. Songon Debata naung marmahani hita di bagasan hasintonganna, songon i ma nang hita marmahani angka ianakkonta. Tarida ma contoh na luar biasa di hita songon natoras, na gabe turun temurun tu angka ianakkonta. Tawarishon ma tu nasida angka poda na sintong tu nasida. Asa i ma diihuthon nasida. Ai molo angka ianakkonta i amang inang cenderung maniru do nasida. Molo nunga dibereng pangalaho ni natorasna, molo denggan do natorasna, na pasti denggan do angka ianakkonna. Alai molo ndang denggan ianakkonna, ndang na binoto be kan, alai adong do angka faktor-faktor muse nang di samping ni i. Termasuk ma angka faktor-faktor ni angka dongan-donganna dohot angka lingkungan pe nang. Na mambahen ibana gabe jugul dohot tangkang. Alai pos rohanta amang inang, na pasti berubah do i. Molo sai taboan nasida tu bagasan tangiangta be. Di hita saluhutna marhite turpuk jamita on, tangiang i ma dalanta laho paposhon rohanta ate. Tapapos rohanta tu Debata, jala tongtong ma ngolunta on ngolu sipartangiang. Ngolu na sai tongtong mandok mauliate tu Debata. Ora et labora ninna, bekerja sambil berdoa. Tongtong huhut martangiang, huhut ma mula ulaon. Nda tung na gabe martangiangi rupani alai ndang berbuat apa-apa, ndang mula ulaon, ba sian dia ma ro sudena kan? Alai na pasti molo martangiang huhut mula ulaon, na pasti manjadi do. Ala disi do holong ni roha ni Debata. Nang di hita pe saluhutna amang inang, tongtong ma hita mangoloi Jahowa, jala tatangihon ma soarana. Soara ni Debata na mian di bagasan ngolunta i, i ma tatangihon. Unang be laho hita manang na tu dia ate, alai tetap ma hot hita di dalan ni Debata. Jalan yang lurus, dalan ni Debata, i ma tahaposi, i ma tahaporseai, i ma taulahon. Unang be taoloi angka debata na asing ate. Unang be porsea tu angka ulpuhan ni hadatuon, unang be porsea tu angka ngolu sipangago. Unang be sarombang dohot portibi on. Artina di hita saluhutna, ingkon do mampu hita laho mangulahon hasintongan na sian Debata. Tapatuduhon ma i sian pardalanan ni ngolunta. Ala holong ni roha ni Debata mengalir do torus tu hita ate. I do makana di tangiangta amang inang, unang gabe sai tadok di tangiangta i, ai sai selalu do molo binege, molo adong na martangiang, asa unang tarambat pasupasum ninna kan. Mang tahe na roha ma muse nang. Ai molo pasupasu ni Debata ndang hea tarlambat ate amang inang. Selalu do mengalir pasupasu ni Debata. Sai selalu do ro pasupasu ni Jahowa tu hita. Jala ndang hea tarlambat tangan ni Debata laho mangurupi hita. Dipatuk do saluhutna nasa na ringkot i di pardalanan ni ngolunta. Ndang dipasombu hita. Alai tongtong do Ibana mangalehon nasa na ringkot i di ngolunta. Taoloi ma Jahowa marhitehite las ni roha. Ro be ma hita tu jolona marhitehite olopolop. Tabongoti ma angka alamanna marhitehite hamuliateon. Angka alamanna marhitehite pujipujian. Tapuji ma goar ni Jahowa. Unang gabe hita sandiri tapapujipuji, alai Debata ma tapapujipuji di bagasan ngolunta. Molo hita sandiri do tapapujipuji amang inang, na pasti madabu tu kesombongan nama i. Unang gabe tadok, au do pajongjong gareja on ninna muse kan amang tahe, ndang na binoto be molo songon i kan. Artina di hita saluhutna tetaplah rendah hati. Tetaplah mengucap syukur kepada Tuhan, kasih setia-Nya selalu mengalir kepada kita Jadi on ma na gabe acuan di hita asa tongtong tapasahat dirinta holan tu Debata. Holan tu Debata ma hita mangalualu, tapasolhot ma dirinta tu Ibana, jala tongtong ma hita ngolu sipartangiang. Amen. Martangiang ma hita. I do tongtong ale Tuhan, tongtong do hami mandok mauliate tu Ho di saluhutna asi dohot denggan ni basam, na sai tongtong mandongani ngolunami sahat ro di bagasan tingki on. Tarlobi ale Tuhan, nang di bagasan tingki on pe di hatam naung hutangihon hami, ajari, pargogoi, parbisuhi hami, patau hami ale Tuhan, asa tongtong boi huulahon hami hatam di ngolunami siganup ari. Tarida ma i ale Tuhan sian angka ulaonnami ganup. Jala tongtong hami ale Tuhan ngolu sipartangiang, asa tongtong hupasahat hami dirinami tu adopanmu na badia i. Tongtong hami marsabam ni roha, marbenget ni roha di angka pardalanan ni ngolunami. Godang do ale Tuhan na mambahen hami ndang marolopolop, gabe mangambati las ni rohanami. Siala ni i ale Tuhan, saluhutna i hupasahat hami tu adopanmu na badia i. Asa Ho ma ale Tuhan na mambutbuti saluhutna angka arsak ni roha na hot di rohanami i. Asa taruli hami ale Tuhan di asi dohot holongmu. Asi ma roham ale Tuhan. Patuk di hami saluhutna nasa na ringkot i, jala topa ma hami tu dalanmu na tigor i. Asi ma roham ale Tuhan. Nang di bagasan tingki on mangido mangelek hami tu adopanmu na badia i. Asa Ho ma ale Tuhan na manghahei roha nang pingkirannami laho mamujimuji Ho sian nasa ias ni rohanami. Hibul rohanami pasahathon dirinami tu Ho ale Tuhan. Asi ma roham, asa unang gabe sipaulaula ale Tuhan ngolunami on. Alai tongtong di bagasan tulus ni roha ale Tuhan, laho marhobas tu adopanmu na badia i. Asi ma roham ale Tuhan. Tongtong ma Ho na manghehei roha nang pingkirannami ganup marsadasada, asa Ho hupangasahon hami di pardalanan ni ngolunami, jala mangkabiari Ho di ngolunami on ale Tuhan. Tongtong hami ale Tuhan mangoloi Ho di nasa pardalanan ni ngolunami. Nang ale Tuhan di bagasan tingki on pe, mangido mangelek hami tu adopanmu, tongtong Ho ale Tuhan na mamasumasu saluhutna ruasmu, na mangalehon gogo hahipason tu nasida, asa margogo marhahipason di na manguduti ragam ni angka siulaon nasida. Nang di angka ulaonnami pe ale Tuhan di na marudut, tongtong Ho ale Tuhan na mandongani hami, asa tongtong hami ale Tuhan pasahathon dirinami tu adopanmu na badia i. On ma hami saluhutna, dongani ma hami sahat di Ho ma ngolunami. Marhitehite Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende ma hita, huhut ma hita papungu pelean. hami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amin. Shalom.